Bonsoir et bienvenue au podcast Stephen Hill dans le cadre de l'Euro 2021. Zordi, mo ena enn invite, enn gran zwer football, Robin Nerdandjoa. Robin, bonsoir. Bonsoir, Patrice. Robin, enn gran karyer football, linn zwe Moris pou Bassin Rose-Hill, apre linn zwe La Réunion pou FC Aviron, linn zwe pou seleksion Moris, e linn zwe pou seleksion Moris futsal, mem antrener futsal, e mintnan edikater pou bann zenn, bann U13, au Racing Club de Maurice. Au Racing Club de Maurice. Robin, enn karyer kanmem pa mal, mari serye. Satisfe. E La Réunion bien pase tou, pa bizin dir. Super bien pase, sof enn blesir, me sa form parti. Sa form parti enn karyer, enn footballer. Robin, mo'nn fer twa vinn la pou nou etidie, nou ekler inpe nou bann dimoun Stephen Hills pou match kont la Suisse ek la Turquie. Se enn match extrememan danzere pou sa de lekip la, parski enn lekip ena 1 pwin e enn lekip ena 0 pwin. Donk, la Suisse 1 pwin, Turquie 0 pwin. Zot pena okenn drwa a lerer. Kouma to pe trouv sa match la? Be, li pou enn match kot la Suisse, si anvi kalifie, li oblize gagn so match. E li pou bizin donn tou. Li pa pou kapav permet li fer enn draw, ou vwar mem perdi, me la kot li ete, li bizin gagne si anvi vreman kalifie oubien fer meyer trwaziem. Fer meyer trwaziem. Donk, pou li fer meyer trwaziem, li oblize gagn match la. Mem la Turquie osi, avek 3 pwin, li ena enn infim sans pou li kalifie. Tre, tre, tre minim, parski so diferans gol, li 5 bi. Donk, avek enn diferans gol 5 bi ek 3 pwin, mo krwar nou kapav kont li elimine. Elimine. Donk, lekip ki kapav evantielman ena enn sans kalifie ant sa de lekip la, se bien la Suisse. La Suisse, exakteman. Me selman, li bizin pas par enn viktwar. Par enn viktwar obligatwar. Kouma to'nn trouv match, premierman, kouma to'nn trouv la Turquie, inn gagn bate ek Litali 3-0, inn gagn bate avek Pays de Galles 2-0, kouma to'nn trouv sa lekip Turquie la? Be, nou ti atann plis de la Turquie, me apre, kan inn ariv zour J, so match, e nou pa'nn trouv sa, mem, vwar mem kont Litali, so deziem match osi parey, mank boukou. Nou ti atann plis, boukou bann Morisien mem ti atann boukou plis de la Turquie. Me alafin, se pa sa. Exakteman. Mo krwar tou dimoun inn desi par la Turquie. Eski enn ti baroud doner pou la Turquie, sa dernie match la, kouma dir, pa terminn sa Leuro la, kouma dir, san mem enn pwin ou san mem enn viktwar? Nou pou sey ekler zot ankor inpe plis. Mo demann Robin, kouma ki li'nn panse sa lekip de Suisse la? Mwa, mo ti panse li ti pou al inpe pli lwin, mo panse li kapav, li ankor kapav kalifie, Robin. Sof ki nou trouv enn match nil kont Pays de Galles. Li'nn mene, li'nn zer sa match la bien kont Pays de Galles. Li'nn ankes enn gol lor enn but de la tête de Moore. Me li ti'nn fer kanmem enn bon match kont Pays de Galles. Sof ki li'nn gagn bate, me platman, 3-0 kont Litali. Be, deza nou dir pou Litali, nou pa ti panse ki Litali pou sorti enn football koumsa dan sa Leuro la. E vwala, la Suisse vreman pa retrouv li parski Itali vreman for. Kot li paret vreman enn super favori, malgre ki nou dir ki pou mwa se enn outsider dan sa tournwa la. Me li'nn inpresionn tou dimoun dan so kalite zwe avek laniak ki tou bann zwer pe mete. E forseman, la Suisse pa ti pou posib bar sa. Bon, sa, e mo panse nou tou inn ase inpresione ek sa lekip italienn la. Pa enn lekip italienn ki pe zwe deryer sa, se enn lekip italienn ki pe zwe vremem devan. E mo pou demann twa enn rezilta, mo pou demann twa skor pou lemoman, mo demann, pli fasil, mo demann twa skor ek rezilta dapre twa sa match la Suisse kont la Turquie. Kisannla to krwar pe gagne match la? Ouswa to pe trouv enn draw? Be, mo ti a kontan ki la Turquie fer enn draw, kouma dir, pou sov inpe loner osi, amenn omwin enn pwin dan tournwa la. We, me la, toulede pe elimine selman la, hein? We, we, me la, pou mwa personelman, mo panse ki la Suisse pou zwe, pou fer enn gran match kot li pou bizin gagne. E li pou gagne. Li pou gagne. Eski to ena enn skor an tet? Enn skor an tet, mo pou dir 3-1 pou Laswis. 3-1 pou Laswis, selon Robin pou sa match la. Mwa, mo pou donn zot mo pronostik zis apre sesi. Mersi, Robin. Mersi, Patrice. Ou pe soufer avek varis, migrenn, douler partou, pa pe bien dormi ek ou pe strese. Eski ou kone ki fer? Tre souvan lakoz disan pa pe bien sirkile. Alor nou propoz ou nou laparey Zen Footy, mark Ogawa, ki pou donn ou enn masaz terapetik konple an term relaksasion. Pa tarde vinn vizit nou dan Mall Beau Vallon, dan Mall Phoenix, dan One Building, Lari Louis Pasteur, Port-Louis, ou kontakte bann konsiltan Celeb Artemisia Limited. Aster mo pou donn zot mo pronostik pou match Swis kont Turki. Letan nou gete Turki vremem pa terib, me mo panse pou ena enn ti baroud doner kanmem. Lekip de Swis ase desevan kont Litali. Me kanmem, nou trouve enn defans Turki ki vremem a lari dan so dernie match. Donk, mo pou al lor enn draw ant Laswis ek Laturki. Me kanmem, mo pou donn enn ti lavantaz Laswis, si, koumadir, zot panse Laswis pou gagne, me match la pou sere, kitfwa enn 2-1. Nou al plito enn 2-1 pou Laswis, vi ki Laturki vremem pa terib dan sa tournwa la. Mo rapel zot ki zot kapav rant lor sit Stephen Hills, stephenhills.bet. Zot kapav fini prepar zot pronostik e kan zot al dan bann outlet Stephen Hills, zot pas direkteman a lakes, zot prezant zot referans e zot ale rapidman. Mo retrouv zot tre biento lor enn lot podcast Stephen Hills.